Shalom. Selamat pagi. Oh, semina orang ke depan tu aja. Shalom. Orang belakang, shalom. Narai dinga. Puji Tuhan. Haleluya. Aku ka macha Mazmur 133. Kita semina ninga ya. Kita sekejap gi kitai ka berengkah muji nyembah Tuhan. Jaku Mazmur 133 muji tu, muji pemaik. Naka meh pemanah, naka meh penyamai lebuh nembiak Allah Taala diau seati enggau pangan diri. Iya baka minyak ti berega ti dituang ba pala Aron lalu lilih nelusur ragum iya ngagai rekung baju panjai iya. Ayat tiga, Iya baka ambun Bukit Hermon ti labuh ba bukit ba bukit di Sion. Nya meh endur alai Tuhan udah besemaya deka meri berekat Iya, iya nya pengidup ti meruan belama-lama iya. Tuhan madah, Naka meh pemanah enti kitai seati begulai muji nyembah nama Tuhan begulai enggau pangan diri. Ya. Haleluya. Aram kitai ngenduakka pala kitai. Ku mai kitai dalam sampi. Tuhan Jesus, pagi tu Tuhan kami meri puji terima kasih ngagai nuan Tuhan laban nuan udah meri hari ti baru ngagai kami, seput ti baru Tuhan Jesus, pengerai ti baru kami ulih ngenatai kediri Tuhan ngagai rumah kudus nuan Tuhan muji Begulai enggau bala menyadi pagi tu Tuhan Jesus. Apai kami besampi Tuhan awakka Nuan ngajar kami muji nyembah nama Nuan pagi tu Tuhan. Awakka puji enggau sembah kami Tuhan Jesus bebau rengut dicium Nuan ari serega Tuhan. Kami besampi ke bala menyadi kami Tuhan ti dalam perjalanan Allah Taala Nuan ngiring sida iya Tuhan Jesus. Nuan magar sida Tuhan ngambika sida iya mega ulih datai enggau selamat Tuhan. Terima kasih Apai kami meri puji mulia basa ngagai Nuan Tuhan. Tuhan, dalam nama Nuan Jesus kami nyerahka sampi tu. Amen. Haleluya. Aram kitai sama angkat, kitai bejabe, uh, betabik jari, berjabat tangan dengan uh, orang di sebelah-sebelah, at least lima orang ya. Haleluya. Haleluya, kita akan nyanyi glory ngagai Tuhan. Puji Tuhan, ku meda pagi tu semua bisi senyum-senyum ya. Tuhan madah enti kitai udah nerima Tuhan kitai deka diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Amen. Haleluya. Ku diberi kuasa. Haleluya. Diberi kuasa dari Raja Mulia Menalukan musuh di bawah kaki Pakai kuasa dari Raja Mulia Allah ada bersamaku Siapa jadi lawanku Sungguh besar, sungguh besar Tuhanku Mereka perisai hidupku Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi kemenangan Ku bersorak merayakan Terpujilah Kau Raja segala raja. Haleluya. Diberi kuasa dari Raja Mulia Menaklukkan musuh di bawah kaki Pakai kuasa dari Raja Mulia Allah ada bersamaku Siapa jadi lawanku Sungguh besar Tuhanku Engkau perisai hidupku Ku berdiri dengan iman Iman dalam Yesus Tuhan Kau yang memberi kemenangan Ku bersorak merayakan Terpujilah Engkau Raja segala raja Terpujilah Terpujilah Engkau Raja segala raja Terpujilah Terpujilah Engkau Raja segala raja Haleluya. Haleluya. Oh haleluya Jesus. Terpujilah laban nuan raja segala raja. Haleluya Jesus. Belama-lama ya Jesus nyadi raja. Oh haleluya Jesus. Belama-lama ya. Lama-lama ya. Jesus nyadi raja. Jesus nyadi raja. Aku ka bersuka. Aku pengangkat Jesus. Sapa tau mandi ke pemanah mulia Tuhan. Belama-lamanya, belama-lamanya, Jesus jadi Raja. Nuan meh layak disembah Tuhan. Oh kudus kudus Nuan Tuhan. Oh riala bala shiti riala la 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 Jesus. Oh haleluya. Haleluya. Aram kitai sama ngangkat ke jari kitai. Oh Tuhan kitai patut dipuji, patut disembah. Haleluya Jesus. Oh Tuhan kitai Tuhan ti bekuasa. Haleluya. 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 Laban nuan Tuhan pemadu bekuasa. Sekali lagi haleluya. Haleluya. Ya Jesus. Oh Tuhan, ti kami nadai kudus Tuhan. Kami enda ulih sembah nuan Allah Taala. Oh haleluya Jesus. Oh kudus. Haleluya. Oh, amen Jesus. Kudus, Nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Nuan Tuhan patut dipuji. Nuan Tuhan ti patut disembah. Haleluya Jesus. Hosana hosana. Oh haleluya Jesus. Nuan meh Tuhan kami ti pemadu tinggi. Haleluya Jesus. Hosana pemadu tinggi Nuan Jesus ti Raja Hosana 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 pemadu tinggi Nuan Jesus ti Raja Hosana Sekali lagi Hosana Haleluya Jesus. Haleluya. Aram kitai ngambi beberapa saat. Kitai merening ngagai pengasih Tuhan. Kitai merening ngagai pengerindu Tuhan ngagai kitai. Lebuh maya nuan dalam keadaan tusah, lebuh maya nuan dalam keadaan lemi, Tuhan sentiasa diau ba sepihak kitai. Tuhan sentiasa muka jari iya ngagai kitai. Haleluya Jesus. Oh beri puji ngagai Tuhan. Beri terima kasih ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Tuhan Apai kami di syurga. Jesus kami meri puji mulia basa ngagai nuan Tuhan. Laban nuan cukup manah enggau kami Tuhan. Kami enda layak nyadi anak nuan Tuhan. Tang ketegal pengasih nuan Allah Taala. Nuan udah meli kami Tuhan ngena darah nuan enggau pecuma Tuhan. Jesus ajar mulut ati kami muji ngemesai ke nama nuan Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhan bemaya kami ninga ke jaku nuan Tuhan. Awak ke jaku nuan nya lekat dalam ati kami Tuhan. Mih ke jaku nuan nya baka lampu Tuhan nyadi ke tenggau jalai kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Ya ti sakit nuan ngerai ke ya Tuhan. Ya ti lemi nuan ngangkat ke ya Tuhan. Terima kasih Apai. Kami meri puji ngagai nuan dalam nama nuan Jesus kami nyerah ke sampi tu. Amen. Haleluya kitai ka ngambi pemeri ngena lagu nyanyi glory. Test. Puji Tuhan. Glory ngagai Tuhan kitai ti idup sereta bekuasa. Aram sampi kitai. Tuhan kami meri glory ngagai Nuan. Hosanna ngagai Nuan. Haleluya ngagai Nuan. Nuan ti pemadu besai pemadu tinggi ari atas semua utai. Nuan nempa semua utai Tuhan. Nuan ngaga semua utai. Allah Taala semua utai enggi Nuan magang. Tuhan kami besampi laban Nuan ti diau dalam pengidup kami Nuan enda ngelengka Nuan enda ninggal. Berekatka pemeri tu Tuhan ti diberi kami ke sehari tu nya meh siti chara kami nyembah Nuan. Kami ngenataika diri enggau ati ti amat-amat ngemaruhka diri Tuhan ba mua Nuan. Tuhan Jesus berekatka setiap jari enggau ati kami ti meri ke sehari tu Tuhan. Nya semina duit ringgit Allah Taala. Tang pemeri ti besai ti diberi kami Tuhan iya nya isi ati kami pengidup kami ngagai Nuan. Tuhan Nuan merekatka pengidup kami Allah Taala. Malipat ganda ke semua pemeri ke sehari tu Tuhan. Ngambi ke pengawa Nuan majak ngerembai pengawa Nuan ngerekai ngagai setiap tempat. Tuhan berekatka semua bala ke ditu Tuhan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Selamat pagi. Selamat betemu baru ngagai semua. Sapa ti bala ti baru yang pertama kali datang ke sini ikut. Ah, kaban Emmanuel dua iku depan tu. Okey, kaban Emmanuel ari Negeri Sembilan. Siapa nama? Paul. Ok Paul ok ari Negeri Sembilan. Ok nyadi bisi agi nyin ah menyadi kitai ari nyin sama sida belajar bisi agi. Ok sepiak tu dah bisi. Enggau kitai nyembah Tuhan keterubah ya. Ok ngelalu ke semua bala kitai datai sama nyembah Tuhan begulai. Ok nyadi pagi tu menyadi kitai kudi ka bekunsi ku nyerah kemaya tu ngagai iya. Ok terima kasih pastor puji Tuhan. Sunday school. Ini biak Sunday school bisi. Ni ba Sunday school. Ni Pemberian Roh Kudus dalam Epesus 4:11 lima jenis pemberian Roh Kudus. Satu, jadi rasul, nabi, penginjil, gembala, pengajar. Ini adalah di dalam Epesus 4 ayat 11. 1 Korin 1 Korintus 12 ayat 8. Mana ini? Sudah hilang lagi ya. Ini. Siapa yang tekan jangan kacau ah. Okey, 1 Korintus 12 ayat 8 ada sembilan jenis pemberian Roh Kudus. Iaitu penemu dalam, wisdom, penemu, pengarap, faith, ngerai ke orang, healing, eh, penyembuhan, ngereja kereja ajih, eh, kereja ajaib, benabi, bernubuat, ngelala roh, mengenali roh, macam-macam roh. Okay. Mayuh macam jaku nyelai, eh, speaking in tongue, enggau nyalin ke jaku nyelai. Eh, bisi semilan bengkah pemeri Roh Kudus ba satu Korin 12 ayat lapan. Isaiah 11 ayat 2 enggau 5. Nabi Isaiah pernah bernubuat berkenaan dengan pemberian Roh Kudus, eh, iaitu uh, lebih kurang 750 tahun sebelum kelahiran Yesus ke dunia ini. Right? Ti kita macha dalam nya, Roh Tuhan deka meri iya penemu dalam. Right? Ini ada dalam satu Korin tadi. Penemu dalam, penemu. Nambahka nya, pengelandik dikena merintah bala nembiak iya. Pengelandik dikena merintah. Right? Ilmu pengetahuan untuk memimpin umat-umat Tuhan. Right? Ini ada beza sikit. Nemu peneka Tuhan ataupun mengenali kehendak Tuhan. Lalu deka ngemesaika Tuhan. Itu pada memuliakan nama Tuhan. Jadi ada tiga jenis pemberian Roh Kudus di sini. Kepimpinan, mengenali kehendak Tuhan dan memuliakan nama Tuhan. Ini tidak ada di dalam pemberian Roh Kudus yang saya telah sebut dalam Efesus 4 dan 1 Korintus tadi lah, 1 Korintus 12. Baik. Jadi tujuan pemberian Roh Kudus di dalam Isaiah ini, mengapa tu, Tuhan ataupun yang dinubuatkan oleh Nabi Isaiah daripada dalam kes ini, tujuan pemberian kepimpinan ini adalah supaya umatnya dapat menghakimi orang serta dengan cara yang adil. Okey. Dikena ngakim ngena orang ke seranta ngena pengelurus ukai kena besiping penemu ukai beniki nibung niki pinang. Okey, merintah ngena atur ti lurus. Tu tuju Tuhan tadi meri pemeri dikena memimpin, eh, mimpin nembiak Tuhan. Eh. Pemeri Roh Kudus ge. Ti kitai berati sekeda orang duduk aja. Eh. Ndai buah kitai jangan ambil contoh jauh dalam gereja kitai tu aja. Sekeda orang duduk aja. Eh. Duduk aja dalam gereja. Okay, nama kebuah sida tu enda melayani Tuhan? Dah tuai. Sapa udah tuai ditu? Aku. Okay, udah tuai, kau udah udah leju, udah puas melayani Tuhan suba, kau udah pencen, pencen melayan Tuhan. Duduk meh. Jadi sekeda nya bedau pencen agi pia duduk aja ninga orang um, ngajar firman Tuhan, ngemata ke orang uh, pada um, mela Tuhan, duduk aja. Nama kebuah? Laban nganti maya Tuhan ngangauka kita. Eh? Ada orang yang duduk saja mendengar firman Tuhan. Tengok orang melayani Tuhan saja. Mengapa tidak melayani Tuhan? Tunggulah masa Tuhan memanggil kamu, terutamanya student. Student. Saya dulu pun saya rasa saya macam itu. Saya duduk saja. Dengar saja. Selepas kebaktian balik saja. Saya belajar di saya masih ingat semasa saya belajar di UiTM Shah Alam. Saya pun pergi kebaktian. Selepas kebaktian saya balik saja. Tidak ada apa-apa. Saya dengar saja. Mana ada orang ajar saya berkhotbah. Okey, tapi mungkin itulah masa kita belajar, mempelajari dan mengenal Tuhan dengan lebih mendalam sebelum kita melayani Tuhan. Adakah di antara kita di sini yang mempunyai keadaan ataupun uh, situasi yang sebegitu? Ada? Dekat sekolah. Okay. Tapi ingat ya, ini masa kamu belajar dan suatu hari nanti Tuhan akan memanggil kamu untuk melayani Tuhan. Eh, tadi kita tentang eh, telah belajar tentang pemberian Tuhan ada bermacam-macam. Mula-mula kita ada lima, lepas itu kita ada sembilan, lepas itu ada juga ke tiga lagi kepimpinan. Eh, banyak lagi pemberian Roh Kudus. Eh, jadi semuanya eh, agi nganti kita semua. Eh, bisa bidang tugas kita semua. Okey. Nya kebuah aku tadi nyebut lebuh kita ngingat ke hari penghargaan kepada gembala kita, kita juga right, bukan hanya meraikan gembala kita saja tapi juga meraikan semua kita yang melayani Tuhan. Right. Dan cara pelayanan kita tadi adalah berbagai-bagai jenis yang kita lakukan. Amen. Pemberian Roh Kudus. Efesus 4:12. Okey. Mengapa Tuhan memberi kita pemberian ini? Nama kebuah Roh Kudus meri kita pemberi. Erti pemberi itu nya kuasa. Erti pemberian itu adalah kuasa yang diberikan kepada umatnya untuk memuliakan nama Tuhan. Kesatu, kena nyikap nembiak Tuhan ngereja pengawa orang Kristian. Kena nyikap, nunjukka jalai, ngelatih. Eh, ngelatih, belajar. Roh Kudus nya meh ti ngajar kitai, meri kitai penemu kena kitai melayan Tuhan. Kedua, ubah pengidup, transformation. Perubahan dalam kehidupan. Dikena ngempung semua kitai dalam pengarap sama sepenemu, awakka sama sepenemu pasal Allah Taala, lalu nyadi orang ke besai tuai lalu nyadi sebaka enggau Kristus. Nyadi besai tuai? Sapa udah besai tuai ditu? Sapa udah besai tuai ditu? Bisi? Ya. Dan saya cuba-cubalah. Okey, cara ngena pemeri Roh Kudus. Rom 12 enam ke lapan, Kitai bisi pemeri ti enda sebaka, tang nitihka pengasih, aduh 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 sorry kurang jelas. Okey, kitai bisi pemeri ti enda sebaka, tang titihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai. Enti kitai bisi pemeri kena benabi, kalau kita ada pemberian untuk bernubuat, bernubuatlah. Kalau kita ada pemberian untuk melayani orang, layanlah. Kalau kita untuk ada pemberian untuk mengajar orang, ajarlah orang itu dengan baik. Untuk menggalakkan orang, merangsang orang, nganjuk pemberi, nolong orang, kasih pengasih. Okay, kalau kamu apa yang pemberian yang ada pada kamu, gunakan itu untuk melayani Tuhan, mengikut apa pemberian yang ada pada kamu. Okay. 1 Korin 12, 14, 21 Tubuh digaga ari mayuh macham perengka. Okay. Badan kita ada banyak macam apa dek um, anggota. Anggota kah? Anggota badan. Ada kaki, ada tangan, ada kepala. Jika kaki ataupun telinga menyebut atau mengatakan, Oleh kerana saya bukan tangan ataupun bukan mata, jadi saya bukan ada dalam, bukan salah satu daripada alat badan. Laban aku ukai kaki, ukai pending, nyalai laban aku jari tauka mata, nyalai aku ukai raban perengka tubuh. Enti kitai nyebut baka nya, laban aku ukai gembala, laban aku ukai pemimpin gereja, nya alai aku ukai raban gereja tu, ukai raban Tuhan tu. Kati tau kitai nyebut baka nya? Tau? Enda? Laban aku nadai pemeri ngajar, laban aku nadai pemeri ngiring belagu. Nya alai aku ukai raban gereja tu. Ulih kitai nyebut baka nya? Baka ni ko te nya kitai ka nyembah Tuhan ti kitai nadai orang ti ngiring kitai dalam main gitar, main muzik. Baka ni kitai ka belajar jaku Tuhan enti nadai orang ke ngajar kitai jaku Tuhan. Sapa ti diajar enti nadai orang diajar ti bisi semua pemeri ngajar pemagang. Nadai orang ninga. Enda ibuh belajar kitai. Nyadi, setiap iku kitai bisi peranan masing-masing di dalam pelayanan kita kepada Tuhan. Mark semilan, 42, 47. Enti jari tauka kaki tauka mata nuan mai nuan bedosa, tetak tauka keruk, ya. Puh kasar meh jaku ratu enda. Kasar amat. Ti jari. Mai kita berdosa. Ha, cikgu madah enti jari kita udah kala encuri ke ngelama tu. Tetak nya. Puh, puh. Sapa enda kala encuri ditu? Ha? Sapa enda kala encuri? Eh, encuri duit orang, duit 10 sen pun curi. Curi buah orang kah? Ba sekula getah pemadam orang pun curi. Ha, tetap makan jarinya. Kaki kita kala udah tanya belayak ngorang nyipak orang selama tu, tetaknya. Oh nadai kaki. Manah agi nadai kaki, nadai jari, nadai mata kedua piak. Tama ngagai pintu surga. Ari ke bisi kaki, bisi jari nya tang mai kitai bedosa. Firman Tuhan, perkataan digunakan agak kasar. Kalau tangan kita menyebabkan kita berdosa, potonglah tangan. Kasar sangat kan? Kalau mata kita menyebabkan atau membawa kita berdosa, cungkilkan mata. Siapa yang tidak pernah melihat sesuatu perkara yang menyebabkan kita berdosa? Jadi kita ni semua ni tidak dapat melayani Tuhan. Saya pernah mencuri potong tangan. Saya pernah menengok sesuatu yang melihat sesuatu yang menyebabkan saya berdosa, mata saya perlu dicungkil. Selepas cungkil satu, satu lagi dapat melihat. Ternampak juga sesuatu yang menyebabkan saya berdosa. Cungkil juga satu lagi. Dan saya menjadi orang buta. Jadi macam mana saya nak melayan Tuhan? Walaupun saya ada kaki, ada tangan dapat berjalan, tapi saya tidak berdapat membaca firman Tuhan. Tidak tahu ke mana arah saya berjalan karena tidak ada mata. Tapi saya rasa juga apa yang dimaksudkan di sini adalah kalau kamu pernah berbuat sesuatu yang menyebabkan kamu berdosa, berhentilah melakukan perkara itu dan mengaku kepada Tuhan, mohon Tuhan mengampuni dosa kita. Amen. Tuhan bersedia mengampuni kita dan menggunakan kita untuk melayaninya semula. Amen. Tidak perlu cungkillah mata. Tuhan beri kita mata bukan untuk dicungkil. Tuhan beri kita tangan bukan untuk dipotong. Okay, tapi untuk kita gunakan untuk melayani Tuhan. Sembilan buah Roh Kudus. Sembilan jenis buah Roh Kudus. Dalam Galatia 5, 22, 23. Pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penetap ati, penelap, oleh nagang dirempu. Ini adalah sembilan jenis buah Roh Kudus. Tapi dalam John 15 ayat 1 dan 2, Yesus berkata, Aku tu pun anggur ti benar, apai aku tukang kebun, iya muai ari aku genap iti dan ti enda bebuah. Jadi Yesus pun anggur, kitai tu dan nya. Enti dan nya, enti kitai tu enda bebuah, dalam sempama anggur tu, kitai deka Apai ti tukang kebun deka muai kitai ari Perintah Allah Taala. Dahan yang tidak berbuah akan dipotong dan dicampakkan ke dalam api. Api apa? Api neraka. Enam punca Roh Kudus tidak berbuah lebat. Bisi enam bengkah pekara ti ngasuh Roh Kudus ti diberi ngagai kitai nya enda bebuah lebat. Ba Kolosi tiga ayat lapan ngagai sepuluh dia, Tang diatu buai semua utai ti ari kita, pengeringat, ati ti ngeransi, ati ti bedendam, bejaku ke orang, jaku ti kamah, Lalu pemula lalu nyadi ti bula. Tu di entara, eh ukai semua tu nah. Tu di entara pekara ti ngasuh Roh Kudus nya ngerembai dalam pengidup kitai. Sekadang eh ngasuh kitai tu bedengki, ngasuh kitai tu bedendam enggau orang. Eh nya ti ngasuh Roh Kudus tadi enda ulih ngerembai mansang dalam pengidup ataupun pengarap kitai. Okey, chara kitai meransang Roh Kudus awakka tau agi bebuah lebat. Eh, ba Kolosi 3, 16 enggau 17, tu sekeda ari chara iya mega. Awakka semua jaku Kristus diau dalam kita, ajar lalu lara pangan diri ngena penemu dalam, lagu masmur, pantun enggau lagu roh, Ngagai Allah Taala beterima kasih ngagai semua utai ti dikereja kita. Okey. Nya di entara okey kita patut meransang meransang orang. Okey, Kolosi 3 23 24. Kereja semua utai enggau pengabis ati kita baka ke bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia, laban kita nemu kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyadi ke upah kita laban kita bekerja ke Tuhan Jesus Kristus. Okay, walaupun kitai ngereja mayuh macham utai, ukai semina pengawa kitai ti mela Tuhan nginjil ataupun mela Tuhan ba gereja ataupun nama-nama pengawa kitai ba gereja. Tang mega lebuh kitai ngereja pengawa ukai pengawa ke gereja tang mega pengawa baka pengawa kitai bekereja dini endur kitai bekereja, kitai bumai bekebun, kitai besekula, kitai belajar, kitai nyadi pengajar kereja orang orang sabi, kereja perintah, kereja kompeni. Okay. Engka nya kitai ngasaika nya ukai kereja kitai melayan Tuhan. Tang utai ti deka ke Tuhan, kereja pengawa nya ukai baka kitai ti bekereja ke mensia, tang anggap nya mega siti ari bidang tugas kitai kena kitai mela Tuhan. Lebuh kitai ngereja pengawa ti manah, nya mega nunjukka pengarap kitai nya udah matang agi lalu mansang besai agi, mansang tuai agi. Okay. Lalu nya mega ngemuliaka nama Tuhan. Baik, kadang kitai meda kitai beratika kitai empu tauka orang bukai, wah bos bos nadai meda, oh relax. Relax ja. Main bukai meda te nya meda cerita TikTok. Meda cerita main uh, pada enda kerja benda. Lebuh bos datai meda Lalu sengaut ngaga diri baka ti bekereja keras bereja bendar. Nya ukai ukai baka nya ti ke deka Tuhan. Bisi ke nadai orang ngemataka kitai, Tuhan tetap ngemataka kitai ngereja sebarang pengawa lalu kereja semua nya enggau bebendar. Baik ukai semina lebuh bisi orang meda baru ka bekereja bendar. Okay. Hebrew 13 16 Anang enda ngereja utai ti badas lalu bekunsi ke utai ti dikemisi kita laban nya piring ti dikerinduka Allah Taala. Okay, nya piring. Lebuh kita ngereja utai ti badas, ngereja pengawa enggau naka ulih kitai. Ukai nganti orang madah baru ngereja, ukai nganti orang ngemata kitai baru ngereja, tang kereja nya ke empu kitai. Lalu nya nyadika Utai ti ngerinduka ati Tuhan. Nama utai ti bejuku manah iya? Piring. Nama reti piring tu? Pemeri ti chukup iya manah dikerinduka Tuhan. Nama piring ti dikerinduka Tuhan nya? Pengawa kitai empu runding enggau kereja kitai nya kereja bendar ni naka ulih enggau naka pemeri ti bisi kitai penemu kena kitai nya kereja. Okay. Anang cincai ngereja pengawa. Laban tu ukai ngaku laban tu enggi orang. Cincai agi lah kita ngereja. Kapa enda deh. Engka baka orang ke belajar belajar kuntau. Enti cikgu iya bisi datai pa nama iya bungai bungai spring datai nombor sepuluh. Ke iya enggai ngajar murid datai sepuluh nya nangka tujuh enam aja ajar iya. Nya cincai nya. Nya ukai ukai peneka Tuhan baka nya. Ti kitai penemu kitai datai nombor sepuluh nya ajar lah ni naka penemu kitai datai naka nombor sepuluh nya. Ukai ajar setengah-setengah aja. Okay. Ba sekula pelaba aku ba universities bala lecturer kitai sida iya bisi tanya udah mayuh macam penemu sida iya. Baik, datai PhD udah mayuh ngaga research. Ngajar student Student taun satu, taun dua, taun tiga. Ah ini buka tajuk ini lah, ini tajuk dah. You can belajar sendiri. Buat laporan. Empat lima muka surat. Dia tidak ajar, suruh kita belajar sendiri. Apa salah ajar sikit-sikit dulu. Ajar dulu selepas itu kita buat sendiri. Okey, jaga dalam. Tiga, lima ke enam, Panggai ke diri empu ba Tuhan enggau pengabis ati kita. Anang ngumbai, anang manggai ka diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka kita jalai ti ngena. Ngagai dua. Okey, jangan bergantung kepada pengetahuan ataupun uh, kebijaksanaan kita sendiri, tapi serahkanlah diri kita sendiri dan apa yang kita lakukan itu kepada Tuhan dan Tuhan akan menunjukkan kita jalan yang benar kepada kita. Okey last sekali awak ka Allah Taala ti pun pengadang ngemenuh ke kita enggau semua pengaga enggau pemaik ketegal pengarap kita ngambi ka ulih kuasa Roh Kudus kita penuh laban pengadang. Okey tu mega awak ka lebuh kitai mega mela Tuhan ukai kitai semina mantai ka pengelandik kitai mela Tuhan tang mega Ukai semina kitai ngajar orang aja ngasuh orang nerima Tuhan kering dalam pengarap, tang mega kitai empu patut iya mega ngembuan pengadang Tuhan deka datai dudi ila Tuhan ti ngakim semua tiap iku mensia ukai semina orang ke diinjil kitai nya aja tang mega termasuk kitai empu kitai raban gereja kitai ti mela Tuhan nya mega. Awak kitai sama-sama ngembuan pengarap ti tegap lalu dataika pengujung ila. Laban nya meh pengadang ti dibai kitai ngagai orang lalu mega ngagai kitai empu. Ila orang selamat, orang udah diinjil kitai orang selamat, kitai ti nginjil orang dibuai ngagai api neraka. Nama penyadi? Okey. Nyadi um pelaba ku naka nya kunsi ku pagi tu nyadi kitai nyerah ngagai Pastor Daniel iya ka bekunsi enggau kitai. Okey, terima kasih Pak. Puji Tuhan. Appreci nama nya tadi pastor appreciate nama iya Pastor Appreciation Day. Okey. Nyadi pengawa reti nya tadi kitai baka Teachers Day dah. Bisi Teachers Day, bisi Pastor Day. Nyadi Pastor Day tu diintu nyadi Gereja Baptist seluruh Malaysia udah netapka Oktober. Tiap taun Oktober, ukai semina Gereja Baptist aja, seluruh gereja ba Malaysia tu NCF, ti dipegai NCF, setiap taun dikumbai kitai Pastor Oktober Pastor Appreciation Days. Reti nya nyambut Hari Pastor. Tuju ke bendar ngambika kitai nya sama begempung dalam pengawa mela Tuhan pastor enggau bala ketuai enggau gereja lalu pia mega ngangkatka meransang orang dalam pengawa ti nyadi pastor tu. Kitai beterima kasih laban aku nyadi pastor kitai enggau Pastor Seria ngulu kitai dalam pengawa Tuhan. Mayuh gereja Mega nadai pastor. Nemu kitai? Mayuh orang nya tadi nadai pastor ba gerija, lalu diuluka bala raban gerija empu tauka bala ketuai. Nama kebuah pastor nya tadi diberi ari laban tu meh dikumbai kitai meri sida iya peransang dalam pengawa tu. Nyadi ari pastor nya tadi diintu kitai ba Kota Semerahan tu tu keterubah iya taun tu. Nyadi dia Malaysia Baptist Convention lalu numbuhka siti penemu nya tadi ngumbai kitai nya tadi ari ari pastor dah ari pastor. Nyadi aku ka meransang diri empu nyadi pastor pia mega ka bekunsi ka pengidup nyadi pastor mimit aja lima minit anang deh pulai yo. Nyadi aku ka meransang kitai ngambi ka kitai nya enda takut nyadi pastor. Ngambi ka kita nya enda lari nyadi pastor. Nyadi gerija kitai Kota Semerahan udah ngeluarka berapa iku nyadi pastor ke biak. Nyadi melia nyadi kitai pastor melia numbuhka gerija ba Serian. Nyadi nyadi kitai Amos enggau Jani diangkat ke kitai mega nyadi pastor tauka nyadi penginjil dianjung kitai ngagai Bangladesh baru udah pulai. Nyadi Jethro mega nyadi ka diangkatka kitai mega ka nyadi pastor enggau nyadi missionary. Kitai enda nemu kangau Tuhan. Lalu sapa agi dah? Ari kitai ditu meh iya nah sapa agi. Okey, aku meransang kitai pengidup nyadi pastor tu. Ba aku nya tadi dua bagi ka dikunsi aku. Kesatu nya tadi the blessing as a pastor. The great blessing as a pastor. Nyadi lagi ku ngangau ke ke depan lagi pasal Seria. Iya bekunsi ke mimit mega pengalaman iya. Nyadi nyadi pastor ke bendar aku tu enggai amat nyadi pastor. Tiga kali aku lari orang ngangau ke aku ngasuh aku gawa sepenuh masa nyadi pastor enggai. Laban ngintu mensia tu chukup pedis. Mensia tu nya tadi mayuh kerinah iya. Laban mensia tu mayuh masalah nya dalam runding aku. Laban aku meda pastor ti ngintu aku ti disciple ke memuridka aku ba Piasau suba ba Miri chukup pedis. Nyadi mayuh dikritik, mayuh ditenahka, mayuh dikenggaika utai ke dikereja nya tadi. Nyadi nya ngasuh aku nya tadi baka ke Eh, enda ibuh meh nyadi pastor pia nya tadi. Semina nyadi ketuai gerija, dalam label ketuai gerija. Nyadi ba maya nya agi biak runding bedau panjai laban engka nya bedau masa Tuhan ngangau. Aku meda the high calling of God iya nya ngenang kangau Tuhan ti paling tinggi nyadi pastor tu. Nama kebuah sapa ti ngangau ka kitai? Tuhan. Tuhan empu. Peda kitai pengidup uhh nama nya tadi Moses. Baka ni gaya Tuhan ngangauka Moses? Tuhan empu ngelawa Moses nya tadi ba uhh padang pasir, wilderness, tempat ti sunyi, nadai bisi mensia. David dikangauka Tuhan dini? Maya ti ngibun bedus ba padang pasir tauka tempat ti puang, menua ti puang. Ti nadai bisi mensia, nadai bisi orang ti diau dia. Peda kitai nya tadi Peter. Aa Peter nya tadi ngagai penyanggup baru, baka ni iya dikangauka Tuhan lebuh maya iya di muat pukat ba Tasik Galili, ba tebing Tasik Galili. Lalu dibai nya tadi ngagai tengah tasik dia mih meda kuasa Tuhan. Nyadi dia nya tadi Paul baka ni iya kangau ke Tuhan dah nyadi seorang ti penginjil enggau nyadi pastor. Iya nya Paul dalam rantau pejalai iya ngagai Damaskus. Iya deka munuh orang Kristian. Ati iya enda betul enggau pengidup orang Kristian. Lalu Tuhan dalam pejalai iya, Tuhan lalu ngangau ke iya. Nyadi baka ni gaya Daniel deh. Aha, Daniel kion dikangau ke Tuhan. Nyadi maya nya ba Miri, lebuh meh pastor nya tadi cuti sebulan, sabbatical iya, laban pastor tu selalu madah ngagai ku Daniel, gawa ke Tuhan nuan. Gerija udah sedia ngaji nuan nganjung nuan ngagai Bible School maya nya form five udah nya tadi form six udah nya tadi badu form six nya tadi dia nya tadi aku ngasai ke setaun nya bendar iya ngasuh aku gawa ke Tuhan nyau leju aku ninga pastor nya nyau nandu aku belama gawa ke Tuhan sanu gawa ke Tuhan nyau enggai dia iya nya tadi dia peluang aku lalu bisi. Udah iya nadai dipeda, udah iya cuti panjai aku lalu lari ngagai Tanjung Bijat. Tanjung Bijat sungai. Maya nya Tanjung Bijat nadai jalai ngena perau dah ba Sri Aman. Jadi ba maya nya meh pengidup diri empu laban ti kecewa, laban ti ngenggai ke diri empu gawa ke Tuhan. Menyadi udah nya tadi lalu belajar ba KL ba Kuching lalu udah badu belajar Terus ditikau ke orang ngagai ulu sungai. Maya nya gawa ba Cisco deh. Lalu ba ulu sungai dedin Tuhan ngangau. Tuhan ngangau taun 1995 bulan tiga. Maya iya udah kawin. Lebuh iya udah gawa ke Tuhan bini aku, ni bini aku nya. Nyadi iya udah gawa ke Tuhan nyadi penginjil. Nyadi penginjil maya kami duai bepangan dah maya bepangan bedau betunang. Maya bepangan sebedau betunang. Dah bulan maya aku bedau ke betunang lalu aku nangkan iya. Lalu aku nangkan iya agi ingat nya. Nuan anak sekali-sekali besampi ke aku gawa ke Tuhan sepenuh masa. Nya aja aku enggai. Tau tanya iya. Nya aja syarat aku ngagai iya. Syarat tua bejadi anang ngasuh aku, anang besampi ke aku, anang meransang aku gawa ke Tuhan sepenuh masa. Aku gawa nyadi Cisco, gawa ba Cisco ulih support nuan. Ti gerija enda ulih support aku support nuan, ku nganu iya. Indah orang mereka support iya padah ke tikal ke baru duit aku support nuan. Nyadi menyadi plan Tuhan enggau plan mensia lain. Lebuh maya plan Allah Taala lebuh maya masa iya tepat ngangauka nuan, nuan enda ulih lari. Baka Moses iya ulih lari, tang enda ulih lari penemu iya ari Tuhan. Penemu aku mega baka Moses, ka lari, tang enda ulih lari laban Tuhan udah ngenggam. Lalu siti jaku Tuhan lebuh maya ka resign ba maya nya, setaun struggle deh. Setaun struggle, dalam setiap setaun nya tadi dia pemutus penemu lalu nganjung surat resign. Ukai nyamai weh. Kereja udah tetap, semua utai bisi magang. Nyadi ngasai ke pelayanan gawa ke Tuhan tu ti di ngira gaji ka kaya ka bisi duit ti disimpan nama gawa ke Tuhan ukai tempat iya. Ku madah ngagai kitai. Tiga kali lipat gaji nya tadi kurang. Nah, diberi orang semina 300 aja sebulan. Nah, gawa ke Tuhan. Nyadi nemu kitai. Ti ke gawa ke Tuhan ukai tempat ngiga penyamai, ukai tempat endur kitai ngiga duit, besimpan ke duit mayuh, penemu mensia. Au. Nyadi tu pengidup ti gawa ke Tuhan dai calling tu nya tadi iya nya peribadi. The conviction kitai enggau Tuhan, personal kaul kitai enggau Tuhan. Nyadi tu ukai dalam Bup Kudus aku bekunsi tu. Isi ati aku. Ngambika kita nemu pastor nya patut dihargai kitai. Ukai aku aja, semua pastor. Nyadi ngambika lebuh meh kitai bisi pastor, kitai patut terima kasih ngagai Tuhan. Sekeda gerija, ketuai gerija nya pastor baka kuli sida iya. Gerija nya tadi merening pastor nya baka orang ti ngereja pengawa dunya. Laban kami ngaji nuan, nuan enda tuna nitihka penemu gerija. Salah. Gerija ukai orang digaji. Gerija anu pastor iya nya orang ti dikangauka Tuhan. Diasuh Allah Taala mela lalu ngenembuka pengawa Tuhan ba dunya tu ti bedau tembu. Iya nya ngenataika Injil lalu nyikap semua bala raban gerija. Menyadi ngambika kitai nya terang nama reti menghargai pastor tu beguna bendar. Aku jauh-jauh baru pulai ari Limbang, baru pulai ari tunga Kemiri nengah Brunei uhh ari tu tadi. Nyadi kemari nyadi dia kitai meda baka ni gaya pengawa Tuhan siti-siti tempat. Laban aku tu baru pulai ari Semenanjung mega ari siti terus ke Limbang meda bisi tempat nadai bisi pastor. Nemu tempat endur aku preaching nya gerija English nadai bisi pastor. Ba pastor ke diau dia enda lama abis iya lama tiga taun badu laban nadai tan kena pressure expectation ari bala raban gerija. Nyadi lebuh maya kitai nyadi pastor, iya nya is a blessing. Ba aku nya berekat Tuhan. Taja mayuh mendai cabaran, tang nyadi pastor nya blessing ba aku laban aku puas ati. Puas nya tadi laban nama kebuah iya. Aku meda ba John bagi lima ayat lima. John bagi lima ayat lima ti ngenangka pasal pun enggau dan iya. Menyadi baka ni ulih tan dalam pengelama udah mela Tuhan 29 taun tu dah. 29 taun laban ketegal John bagi 15 ayat lima. Nya meh ayat Tuhan dipegai aku. Lalu udah nya tadi kitai meda baka ni gaya jaku tu ulih ngetanka kitai. Selalu orang nanya Daniel baka ni gaya nuan ulih tan dalam pengawa Tuhan. Dua leka jaku ti dikena laban aku rinduka Tuhan lalu rinduka mensia. John bagi 15 ayat lima nya meri aku pengering enti aku nya tadi enda beretan ba Tuhan, enda bepanggai ba Jesus, aku ngereja pengawa kediri, pengering nitihka kekuatan diri empu enda ulih menyadi. Enda ulih lama mela Tuhan. 25 taun dalam Home Mission Board penginjilan, nyadi pastor, nyadi penginjil. Jalai kin kia mai berita manah. Beguna iya nya menyadi iya nya kaul kitai enggau Tuhan. Kitai selalu bepanggai. Ukai semina pastor aja, raban gerija, ketuai gerija enda tu enda bepanggai ba pun tu. Ngambi ke pun tu meri pengering ngagai kitai kaul, kaul ti rapat. Nyadi rindu ke Allah Taala, rindu ke mensia nya ti meri pengering ngagai kitai. Ti nyadika pemela Tuhan. Nyadi ba aku menyadi mela Tuhan enda ngetu sampai seput padam. Ngetu meh kitai. Baik umur kitai tuai panjai nama nya tadi biak mela Tuhan iya nya sumur idup kitai. Nyadi ari kitai ti agi bepanggai ba Tuhan Jesus nyadi ke pun kitai kitai majak mansang tuai dalam pengarap. Kitai majak mansang kering dalam Tuhan, lalu dia kitai ka mansut ke buah, bear much fruit, abide in Christ. Ok, nyadi dia kitai nya tadi mansut ke buah balipat kali ganda. Lalu nya meh dikumbai aku berekat Tuhan. Berekat ti besai diterima aku menyadi ukai reta tengkira ba dunya tu. Berekat ti besai ba aku lebuh maya aku meda orang mayuh arapka Tuhan nengah pelayanan aku lalu ngubah pengidup mensia ulih jaku Tuhan nengah jaku Allah Taala. Ba aku nya meh berekat ti besai. Lalu ngangkatka orang nya tadi nyadi orang ti amat-amat arapka Tuhan ti bendar. Menyadi chukup gaga bendar ati. Kitai ba Kota Semerahan udah numbuh Kota Semerahan taun 2010. Aku gaga ati bendar begulai enggau kitai mela Tuhan ba gerija tu. Kitai bekereja sama ari ketuai enggau raban gerija. Lebuh maya kitai sama ngereja pengawa kitai sama sampal. Lebuh maya kitai nya begerak kitai sama begerak. Nyadi aku chukup gaga dalam pengelama dua taun 2000 ari taun 2010 sampai nyentuk ke diatu. Nyadi pastor kitai kami sebuat. Nyadi nyadi pastor tu kai ti nyamai menyadi. Kesatu nya tadi ngagai diri empu, nyadi pastor ngagai bala raban gerija orang ke diintu. Udah nya tadi nyadi laki ngagai bini diri empu ngintu bini diri empu. Pia mega ngagai apai ngagai bala anak, ngintu bala anak. Baka ni gaya nya tadi kitai balance iya. Nyadi chukup mencabar. Siti cabaran ku bekunsi enggau kitai. Baka ni nyadi teladan ti badas sebagai pastor. Nya siti cabaran ba aku nya. Naka ulih nya tadi nyeremin diri selalu. Baka ni nyeremin diri enggau jaku Tuhan. Mari aku berandau enggau bala workers enggau bala pastor ti dintu ngintu pengawa Tuhan, meeting enggau sida. Nyeremin diri empu nyadika teladan iya nya Bup Kudus endur kitai. Anang sekali-kali ngelengka ngelaungka Bup Kudus setiap hari. Aku enda ngira iya berapa lama nuan macha Jaku Tuhan, baikka sesikin nuan macha Jaku Tuhan, nya siti connection nuan enggau Tuhan, kaul nuan enggau Tuhan. Anang sekali ngelengkaka kaul diri empu enggau Tuhan. Nya ba aku, nya prinsip pengidup aku dalam nyadi pastor. Ngambika aku ulih nyadika teladan. Laban lebuh maya aku nyadika teladan menyadi, dia bala nya tadi ulih nitihka. Nama utai ke dipadah Bup Kudus, pengidup aku enda tenda berindik ba jalai Tuhan. Ukai ba penemu aku. Ukai ba pengelandik diri empu. Nyadi nya meh aku meransang kitai enggau ketuai gereja enggau raban gereja enda tu enda bepanggai ba jaku Tuhan. Teladan tu iya nya siti utai ti paling how to be a good example, show a good example ngagai raban gereja kitai. Nyadi tu meh challenge ba aku paling challenge, pencabar amat. Laban nyadi teladan tu menyadi iya nya ukai 100% kitai ulih nama nya tadi orang setuju enggau kitai. Orang rindu enggau kitai. Tang nyadi teladan ngambi kitai faithful enggau Tuhan. Faithful enggau Tuhan taluk ngagai Allah Taala nya ti betul lebuh meh kitai ka nunjuk diri empu nyadi teladan ti badas nyadi pastor, nyadi laki, nyadi apai ngagai ruang bilik diri empu. Nyadi tu beguna bendar ba aku nya tadi cabaran ti besai amat. Nyadi baka ni gaya kitai diri empu nya nangkup expectation diri empu nya tadi menyadi chukup pedis bendar. Ukai ngagai gerija kitai tu aja, aku ti nyadi ketuai ti ngiring orang Diatu nya tadi megai nyadi direktor ba Home Mission Board. Bala pastor dipegai 20, 28 iku pastor di baruh aku. Nya ke kadang peda kita jarang ditu selalu ngelawa bala da pastor tu. Selalu meransang sida tu tadi ngagai Limbang, ngagai Miri enggau Bintulu. Begulai enggau ketuai ke bukai. Laban aku aku pechaya aku enda ulih kediri. Tetap bisi mai dua tiga iku bala ketuai ti ulih nulung meransang bala pastor enggau ketuai gerija ba setiap tempat. Pia mega utai ke dipegai diatu mega makin ngerembai mega. Nyadi ketuai siku misi ba Malaysia Baptist Convention. Expectation makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Kekadang pedis nyapai iya. Pedis ngenataika diri empu. Pia mega taun tu mega dipaduka sida mega Sarawak Baptist Church. Ngarika Sarawak Baptist Church nyadi member of board members of Malaysian Baptist Convention. Malaysia Theological Seminary. Menyadi tu mega pengawa ti besai. Udah nya ngagai APBF, nyadi komiti ba APBF, Asia Baptist Pacific Federation. Nyadi setiap info, setiap penemu nya tadi, expectation iya utai ke diadang orang chukup tinggi amai. Ba aku nya siti cabaran ti besai. Ka ngelengka ke iya orang pechaya ka kitai. Trust. Menyadi lebuh maya mai visi Tuhan nya mega siti cabaran. Bisi gerija kitai Kota Semerahan kitai nya tadi tu bisi tuju juluk ati kitai ka ngemuridka setiap anak Tuhan ba KSBC tu nyadi anak murid Tuhan ti taluk ngasi sereta nangika Tuhan. Menyadi tu ari segi tu meh Ku ngasaika cabaran ti paling satu dua tiga ke tinggi ba aku. Nya kebuah kami pastor ku ngarika semua pastor ke bukai minta kitai sama besampi. Besampi ngambika kitai enda ngetu besampi ngagai bala pastor laban pastor tu meh orang ti ngintu semengat kitai, orang ti mai kitai begerak dalam Dalam rohani ngangkatka kitai baka spiritual father kitai, apai kitai dalam rohani, mai kitai ngagai siti tahap. Baka ni gaya enti keadaan kitai ti nadai pastor? Ulih meh kitai ngirika diri. Tang ari segi visi, aku meda mayuh gerija ba Semenanjung Dedin ti nadai pastor gerija nya baka stagnan. Kadang gerija enda ulih majak ke mua. Aku tu preaching mayuh enda gerija ba gerija Cina enggau gerija English ba Semenanjung dedin. Nyadi nya kebuah kitai enda tu enda ngemeratka bala pastor. Ukai ngagai aku aho. aja tang ngagai pastor. Nya kebuah Malaysia Baptist Convention enggau Sarawak Baptist Baptist Convention Church begabung nya tadi lalu ngasuh hari setiap hari Oktober bulan sepuluh ngingatka pastor dalam sampi dalam sukung kitai dalam semua segi. Nyadi ngambika kitai sama begerak lalu mai gerija mansang lalu betumbuh dalam pengawa pergerakan tu. Nyadi tanggungjawap endang besai tang anang ngasuh tanggungjawap kitai sebagai raban gerija enggau ketuai gerija tesekat ketegal terhad ari segi sumber kitai. Kitai besampi ngagai Tuhan ti ngempu semua utai. Kitai minta Allah Taala ti ngepunka semua utai. Kitai nya tadi nemu Tuhan ti bekuasa ba atas semua utai. Nyadi tu meh peransang aku ti bekunsika ari segi isi ati sebagai pastor, sebagai laki ngagai bini, pia mega sebagai apai ngagai bala anak. Nyadi kitai enda tu enda merening secara kolektif, secara menyeluruh dalam pengarap kitai. Okey nyadi deh bisi agi. Aku amai tiga minit lah ya. Okey, slide. Ini berita yang kemarin. Saya ambil gambar ini kemarin. Dan yang di tengah itu adalah seorang guru namanya Cikgu Acu. Dan di sebelah kiri itu classmate saya daripada tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Dia sekarang menjadi cikgu. Kami berdua sangat gembira berjumpa dengan Cikgu Acu yang di tengah itu sebab kerana dialah kami ini menerima Tuhan. Dia adalah guru dari IACF. Okay, masa itu kami belajar di sekolah menengah keraja, sekolah menengah Engkelili. Okay, sekolah menengah Engkelili. Tidak jauh lah kalau sekarang ini kalau travelling guna kereta 30 minit saja dari kampung kami. Okey, jadi kami sama-sama bertumbuh di dalam Tuhan. Kami selepas 3 tahun di dalam bimbingan cikgu ini. Selepas itu kami pindah ke sekolah lain dan saya berpindah juga ke gereja. Saya saya pergi ke gereja Baptist Church di Seri Aman. Okey, 2 tahun di situ. Apa yang terjadi? Gereja sekolah ICF di situ mereka banyak okay, menginjil. Dalam umur mereka adalah 15 tahun, mereka 14 tahun mereka memberitahu tentang Injil, tentang Yesus kepada ahli keluarga mereka. Dan ahli keluarga mereka